txiv yog peb lub tshav me es los ces peb lub nkuaj me es na, muaj me es pawv no ces peb kuj tau tuaj xyuas peb tuaj zov no ces pom ib tug poj ntxoog na yog, kuj tau txhom ib tug me es mus noj tag. Xws li nej pom ntawm no ces yog lub taub hau me es na lawm. Xws li lus no los ces cav xwb tias muaj poj ntxoog na, tam sim no ces uas pom poj ntxoog tiag tiag na yog. Poj ntxoog no mas yuav txaus ntshai tshaj plaws, nws zoo li tus liab kiag na yog. Nws zoo li tus liab xwb los yog tias xws li tias tus cuam kiag na, tab sis mas lub ntsej muag me me los yog tias dub dub na. Nyob rau hmo no no ces peb kuj mus txhom tias mus ntaus tab sis mas nws kuj nyob rau saud ces nws cuam pob av tuaj rau peb, yog tias cuam av tuaj rau peb na. Peb kuj tau muab suav taws hlawv li no tab sis mas nws kuj ntshai hlo tau kawg li thiab. Xws txaus ntshai tshaj plaws li na. Cov tsis tau pom no ces uas los saib na, leej twg pom lwm khi no ces pab muab share tawm na. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Tus poj ntxoog ntawm no no ces nws kuj los muab peb cov me es tom noj ces txhom mus noj bob peb tug lawm. Nyob rau hmo no ces peb tuaj zov ces thiaj li tau pom ntawm no na. Txaus ntshai tshaj plaws li cov phooj ywg los yog tias cov niam cov txiv nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no na. Xws li tias poj ntxoog no ces nws yeej muaj tiag tiag xws li nej pom ntawm no. Xws li poj ntxoog no mas nws me me li no thiab nws yuav me me quav. Xws li ntsej muag ces me me xws li nej pom ntawm no, nws kuj ntshai hlo tau kawg nkaus li thiab uas nws txhob nyob saum hauv no ces uas peb ntaus tau lawm tab sis nws nyob rau saud no ces yus ntse mus no ces nws kuj cuam pob zeb los yog tias nws kuj ntaus yus thiab na. Xws li nej pom ntawm no txaus ntshai tshaj plaws li. Nej ntsia na, tsis tau luag kiag lawm. Kuv los yog tus thaij xwb tab sis mas txaus ntshai tshaj plaws, kuv nyob nram no ces lawv ntaus xwb. Txaus ntshai tshaj plaws na, yog tias tsis yog neeg coob mus no yeej tsis kam txav mus ti los yog tias yeej tsis kam thaij kiag li na. Txaus ntshai tshaj plaws li. Xws li nej cov tseem tsis tau pom poj ntxoog no ces nws zoo li no ne, ntsia txaus ntshai tshaj plaws li. Peb kuj rho pob zeb los tias tej ntawd cuam mus ntaus tshaj plaws tab sis mas kuj tsis raug li xyov yog li cas li thiab. Xav tias ntshai nyob rau hmo no ntshai peb yuav tuag tas los yog tias peb yuav rau nws muab mooj tag na has. Nws kuj tau ua heev tshaj plaws li thiab na, peb yuav nce mus txhom tias mus ntaus tab sis mas nws kuj cuam pob zeb los yog tias tsis pub peb nce mus saud kiag li thiab na. Yog nej pom ntawm no, nej los pom ces pab muab share tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv Facebook los yog tias nyob rau hauv YouTube ntawm no. Txaus ntshai tshaj plaws li cov poj ntxoog no ces nws zoo li ntawm no na, cov tej tes tej taw no ces me me quav kawg nkaus li zoo ntawm no.